สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของเจเมโลเย้สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับวันนี้เราไปอยู่กับเกนชินอิมแพกอีกแล้วเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยสวัสดีตาบอบบี้นะมาไวมากคนนี้แฟนคลับเหนียวแน่นสุด คนแรกยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีคุณไม้สองด้วยนะยินดีต้อนรับนะคะผม แต้มพี่แต้มพูดอะไรเขาได้แล้วล่ะเพราะในที่สุดเขาก็ไปได้พี่แต้มมาหลังไมค์อ่ะทุกคนเป็นไงหน้าไมค์ไม่ออกหลังไมค์งง เดี๋ยวเขาต้องแทร็กหน้าใหม่ไหมเนี่ยทำไมหน้าเขาแบบตาปิดตลอดเวลาเดี๋ยวนะเขาปรับกล้องแป๊บนึงดีขึ้นหน่อยมั้งเขาไปปรับกล้องมาแล้วเขาลืมแท็กกล้องใหม่ไม่เป็นไรหรอกเนาะย้ายมาทักทายแบบนางงาต่อแล้วได้เลยดาวอุ๊บ สวัสดีนะแล้วก็โชคดีนะคะผมวันนี้เขาจะมาเคลียร์เควสหลักเกนชินเดอร์หลังจากที่แบบว่าให้โหวตว่าจะไปเล่นเองดีไหมหรือว่าจะเล่นในไลฟ์ดีสุดท้ายแล้วคือเขาแอบไปเล่นมานะแล้วเขาก็ทำเควสไปจนถึงบทที่5แล้วบทที่3ฉากที่5แล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงบอสที่เขาแบบว่ารอคอยที่จะตีให้ได้เลยโอเคสำหรับพี่แต้มเนาะค่อยมาฟาร์มแล้วกัน เราไปเคลียร์เควสหลักก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวถ้ามีฟาร์มมีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะอันนี้มีเวลานิดหน่อยมีเวลานิดนึงก็เลยแบบว่าแวะมาสตรีมสักนิดเนาะให้แบบว่าหายคิดถึงไม่รู้ใครคิดถึงใครอ่ะ ไม่รู้ว่าแบบกลัวคิดถึงกลัวคนดูคิดถึงหรือเรากลัวเราคิดถึงคนดูไม่รู้อะคืออะไรไว้ก่อนโอเคไปกันเถอะนิดหน่อย4 ชั่วโมงขึ้น นิดหน่อยจริงวันนี้นิดหน่อยคือไม่น่าเกิน2 ชั่วโมงคิดว่านะประมาณลืมเล่าให้ฟังเลยอันนี้คือบทที่5เนาะเราก็รู้ต้นตอนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางสถาบันของซูมิรุเนาะแล้วก็เราก็แบบว่าไม่ถูกใจเลยเราปราดของซูมิรุเนี่ยทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องกับพลเมืองแล้วก็พวกเขาต้องการจะสร้างเทพขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้เนาะเท่าที่เรารู้มาทีนี้เราก็เลยแบบว่าไม่ยอมเราจะต้องไปชิงตัวนาฮิดะที่เป็นเทพองค์ปัจจุบันของที่นี่มาว่าน้องโดนขังอยู่โดยเดอะด็อกเตอร์โอ้โหเนื้อเรื่องมันซับซ้อนมากบอกเลยนี่คือหายไปคือไม่รู้เรื่องจริงแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายแล้วกันนะไปทีนี้เรามารวมตัวกันก่อนเนาะมาหาเดย่า It's about time. Didn't you say our part of the plan is the most important of all? And here you come rolling in late. ขอโทษที่เลทนะ เปิดไลฟ์อยู่ปะโถเอ้ย In the time it took you to get here, I already did 5 laps around the place, downed 7 drinks, and even did some clothes shopping. เดี๋ยว Sorry. We didn't mean to keep you waiting. I just wanted to fix your attitude and rub it in a little. After all, you took your sweet time getting here, and we've got important stuff to take care of. ขอโทษครับ I just like seeing that serious look on your face. Alright, I'll stop. All joking aside, I'm glad you're here. Let's get moving and take care of this as soon as possible. But where should we start? Our responsibility is to get a status update on the Fatui Harbinger known as the Doctor. We need to make sure he won't get in our way when we rescue Lesser Lord Kusanali. ใช่อันนี้เดอะด็อกเตอร์ที่เราพูดถึงเนาะก็ฟิลแบบเป็น
เป็นคนจากข้างนอกแล้วก็มาแทรกแซงข้างในนี้ แล้วก็เราก็ต้องไปแบบว่าชึกชักขัดขวางอะไรทุกอย่างเอาเป็นว่าเดี๋ยวคงงงกันไปเนาะ รอเข้าตื้นเลย10 โลจะพอไหมเนี่ย อ๋อหมายถึงเดย่าหรอสวัสดีคุณจัตุพลนะยินดีต้อนรับนะครับ Dealing with an institution that controls all of Sumeru is already hard enough. If the doctor were to crash the party, it would be next to impossible for us to achieve our goals. Yeah, we sure don't want him showing up. Ooh, he really gives Paimon the creeps. Right? Hearing his name just reminds me of those stuffy old geezers in the academia. I'd rather not have to deal with someone like that. เอาไงดีไหนขอแผน According ห to น่อย the plan, we should first go to Pardis DI and ask for Forest Watcher Tainari. If all Hatham and Sino's sources are solid, then we can be sure that Tainari still has the Academia's trust. So, we'll find Tainari and convince him to get us the latest intel on the doctor. Then, depending on what we learn, we'll make any necessary adjustments to our plan. The sages have placed spies everywhere on the other side of the wall. I'll follow you as a bodyguard. My God. You should be honored. I don't offer my services to just anyone you know. But Paimon thought mercenaries would do anything for Mora. That's certainly true. But when multiple employers are vying for your services, you should always go with the best offer. How much more do you want? Paimon's not sure we can afford it. ไม่ต้องห่วงไพมอนพวกเรารวยมาก How much do I want? Hey, how about paying me with a smile? What do you say? โอ้ยยิ้มให้ทั้งวันเลย I ครับ haven't ผม seen you smiling much recently. If you ask me, someone like you must look lovely when they โอ้ smile. นั่นเลย Come on, give me a smile so that I can be less worried. ยิ้มซะน่ารักเชียวน่ารักมากทุกคนดูสิเธอเวลายิ้มก็น่ารักดีเนาะถ้าเป็นคนเล่นลูมินน่าจะแบบว่าน่ารักโมเอะพอยแบบกระเด็นเข้าตาแบบแน่นอน Looking good. I hope this pretty smile will become our lucky charm. There are many kinds of smiles, but only a truly joyous one can bring blessings to others. Let's consider this smile a down payment for our future victory. ฮันเน่สวัสดีตอนเย็นครับสวัสดีคุณเซเดนนะยินดีต้อนรับครับเขามาแบบว่าแวะมาเคลียร์เควสให้เสร็จครับ Let's ผม go. It's time to pay a visit to Pardis อยู่ไม่ DI. นานเท่าไหร่วันนี้ ไม่รู้ว่าเควสมันจะยาวแค่ไหนด้วยนะ พยายามเล่นให้ไวที่สุดพอหมดเวลาก่อนว่านี่ก็5 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวก่อนทุ่มหนึ่งเขาน่าจะต้องลง He's over there. Let's go say hi. ไฮ Tainari. วันนี้ครับ เดินกันช้ามาก Traveler Paimon. And you are? ไม่เจอกันนานเลยนะ This is our friend Dia. She's an Aramite mercenary. คู่นี้เลื่อนเล่นไปแล้วคู่ไหนกับคู่ไหนอ่ะหมายถึงเอเธอร์กับเตย่าหรือเปล่าหรือว่าคู่ไหนเอ่ยกินข้าวหรือยังตอนเย็นยังไม่กินเลย A mercenary? You must have some เดี๋ยว big เรากิน news for ค่ำ me. It's something really important. Please help us out. All right, then follow me. ๆฮ่าตามครับตามไปทุกที่เลย กินอะไรดีเหรอเอาจริงอยาก This กิน place is เตี๋ยวต้ม better. ย You won't be disturbed by any passerby. ำเนี่ยมีใจหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้นะพอดีว่านักเดินทางเราเนื้อหอมนะ Okay, what is this important thing you want to ask me? เคยเจอกับด็อกเตอร์ยัง อยากรู้ว่าอยู่ไหน The อ่ะ doctor, huh? He's that
strange-looking Fatui Harbinger with a mask. Paimon thinks he has blue hair. เฮ้ยเดอะด็อกเตอร์ที่ดูเบียวๆน่ะ Yes, I know him. เอ้ยรู้จักด้วยเหรอ Actually, he left Party's DI just a little while ago. อ่าฮะ He left already? Yeah, he came looking for me. Can I ask what it was about? Sorry to ask you like this after having just met, but your answer is very important to us. Take it. For now, all we can share with you is that your friend Sino is working with us. Sino, you say? I see. So that's why he hasn't been at the academia. Okay. I will answer your questions and will assist you any way I can. You don't have to tell me everything that's happened. Sino's name really does work wonders. You're not even a little worried that we might have made it all up? ฉีก Despite having just met you, I can sense that you're the serious type. Between you, the Traveler, and Sino, none of you strike me as the type that would conspire to deceive me. You don't need to tell me anything you don't want to. I'll also get straight to the point. The Harbinger you mentioned came to me because he wanted to take the scholar Hypatia away with him. เราอยากเอาให้ไปเชียร์ไปนะ Asia? Why would he want her? And what do you mean by take away? Is he planning to leave Sumeru? Yes. He told me his return to Snezhnaya is imminent. เดี๋ยวจะรีบกลับเกินไปแล้ว ด็อกเตอร์ So you mean รีบไปรีบกลับจั you're ดๆเลย leaving this place soon? คือโผล่มาฉากหนึ่งแล้วก็คือไปหาย Indeed. Otherwise, we could have perhaps talked a little more. I was just about to set out when I remembered something important. To that end, I made a final trip to Pardis DI. Let me ask, have you been taking care of a scholar by the name of Hypatia? Your sources are accurate. No doubt because you recruited many informants. But you're right. Hypatia has indeed been receiving treatment from me. น้องอีกกี่เควสนะสาวเควสหรอเหลืออันนี้เป็นฉากสุดท้ายแล้วครับผมฉากของบทนี้นะบท3ฉากนี้ ก็ฟีลแบบบทย่อยอะ่ะเหลือทั้งบทเลยอะไม่รู้ว่ามันยาวแค่ไหนด้วย Forgive me for asking, but how's the treatment coming along? Given the way you're asking, Since you asked, I'll be frank. I would like to take Hypatia to Snezhnaya. ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป it's incredibly difficult to transfer a patient. As a scholar yourself, shouldn't you at least be aware of this? Oh, I can't believe your utter lack of faith in me, to the point of even questioning my general level of knowledge. How unbefitting. Well, you're the only one who's ever made such a request. I have my ways of keeping her safe during the journey. In addition, I can also promise that under my care, Hypatia will receive the most advanced and effective treatment. นี่อย่างนะที่ด็อกเตอร์เนี่ยโดโทเรเนี่ยเปลี่ยนดีไซน์เพราะว่าดีไซน์ในมังงะเนี่ยเบียวมากเลย อันนี้เท่ขึ้นมาเยอะเลย I will personally supervise her treatment and see to her recovery. Would that be agreeable to you? Hypatia was born in Sumeru and remains a scholar of the academia. Her situation has not become dire enough to necessitate her transfer to another nation. Transporting her to Snezhnaya is risky, and the potential benefits are unknown. As the person currently responsible for her treatment, your suggestion is rude and reckless. I'll pass. I don't know much about the doctor, but after talking with him, I realized that, just like many other scholars, he possesses an aura of arrogance that I've come to detest. It's not so much that he's looking down on others, but more that he's so confident in himself and his abilities, to a point of near insanity. I would never refer a patient to someone like him. นี่แล้ว I จะวอ prepared ก myself for a protracted battle of wits, and was really surprised to see him just give up on the topic. Still, his reaction really concerned me. ไม่ได้มาอะไรไม่กี่วันเจมิลก็พูดไม่ชัดแล้ว
แต่ว่าพูดไม่ชัดตั้งแต่แรกเลยนะแชร์กล้องนานมากโอเค I see. Of course, your opinion makes perfect sense. You're still young, but already quite stubborn. I must say, you are not like what I had expected. Under normal circumstances, I wouldn't just let you off the hook like this. But unfortunately, I'm in a hurry today, what with Her Most Noble Majesty the Tsaritsa calling for our return. Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. It's just as the Academia said, you're a responsible and gifted scholar. And that's also why people like you can never realize that sooner or later, everyone must pay the price for what they've learned. อะไรเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง Paimon can't help but feel like he's hinting at something unpleasant. He asked a question, yet didn't care for my answer. Perhaps I'm nothing but a talking rock in his eyes. He never came off as malicious, but an utter lack of compassion permeated throughout our conversation. From his I can barely believe it myself, but if that's true, the situation will be in our favor. I don't think I missed any details. Frankly speaking, I don't want you to do anything too risky. Now that you know a little more, it should be easier for you to stay safe. Sorry we can't tell you everything. We appreciate that you helped us anyway. I won't forget your kindness. It's okay. I have an obligation to do so. To be perfectly honest, all of this may have started because of me. Recently, my master wrote several letters to me, asking me to return to the academia and assist him with his research. สวัสดีคุณแฮปปี้แอนิเมะนะยินดีต้อนรับครับ Hasn't he already asked you several times before? Yes, but there's something off about this most recent batch of letters. The handwriting and tone are both familiar, but some details have been omitted. คิดถึงสวัสดีเต้าโจรสามีนะยินดีต้อนรับครับ My master will occasionally leave a few dots on the back of the letter. One dot means that he wrote the letter on a sunny day, and 3 dots stand for a rainy day. This has been a habit of his for many years, but I didn't find any dots in his recent letters. I believe... แต่ติงาเป็นไรช่วงกลางคืนไหมไม่มีแล้วอันนี้แวะมาเพราะว่าว่างแล้วก็แวะมาเฉยๆเลยแล้วก็อาจจะอยู่ไม่นานด้วย I get it. Since you are always at Gandharvaville, ไว้ you สัป were ดาห์ like หน้า me, นะ someone already working at the academia to investigate this matter, right? โอ้ยเอ็นะเต้าโจรสามีนะI'd like to ask you to do that for me. If you can keep yourself safe, please withdraw immediately at the first hint of danger. I can do that, but I have a feeling it won't be that simple. The academia has been working on a big project. I'm not quite sure what it is, but your master might be involved with it. If the higher-ups really are hiding something, then it will be difficult to remove myself from the situation once the investigation starts. If the situation becomes critical, I'll leave the academia. If you don't see me there for an extended period, that's your cue. All right, we've got a plan. I'll stay at Gandharvaville to support you. อยู่ไม่ได้สัก6 ชั่วโมงพอโอ้ไม่ก็ ไม่ถึงจะขอทำนานแล้วนะเจอกันในดีไหมก็ไลฟ์กองโจรได้เลยเจ้าโจรสามีแต่คืนนี้จบไลฟ์นี้ก็ไม่มีแล้วนะไว้สัปดาห์หน้านะเราเดี๋ยวเรามาเล่นนะจามิลสวัสดีลีคูเป็นไงบ้างพ่อหนุ่มหน่อยอีนี่ต้อนรับเด้อ If that scenario comes to pass, you must be extra vigilant.
and be wary of any messages or direct requests from the academia. I must say, I didn't expect a warning like this from the General Mahamatra. Being loyal to the academia doesn't mean blindly doing whatever the sages say. On that note, aren't you also being quite distrustful of your alma mater? The academia, yes, but my master is a man of integrity. Even when I was a student, I was worried he'd get in trouble for sticking to his beliefs. สบายดีครับนอนแล้วยังนอนแล้ว นอนแล้วจริงนอนเมื่อคืนนอนแล้วแหละ ประมาณ3:00ตื่นมา6 โมงเช้าแล้วก็ ไม่แต่ว่านอนก่อนหน้านี้นอนสำรองไว้เยอะแล้วนอนนี้ก็ตามันจะปิดแต่ใหญ่เท่าที่เห็นนะคือแบบโมเดลคือแบบตาหาย เดี๋ยวคืนนี้ก็เสร็จแล้วเสร็จทุกอย่างเสร็จธุระแล้วก็จะกลับมานอนI suppose he's lucky to have lasted so long. But in the end, it still caught up to him. เดี๋ยวนี้เกนชินแชร์กล้อง I เก่ง see. So you noticed something was up with the academia from the very beginning. ถือว่าเป็นแบบว่าเทคนิคในการเล่าเรื่องแต่แบบสำหรับคนที่แบบว่าชอบกดข้ามเควสรัวๆก็น่าจะมีปัญหาอยู่ This may well be how Sino became involved in all this. In that case, I must keep my promise and help you however I can. Also, if you run into Sino again, please help me pass on a message to him. Trust your own senses and experiences. I think this may be something he needs to hear right now. Okay, we'll find a chance to tell him. Thanks. Right. Now let's go hunt down this harbinger. Oh, by the way, which way did the doctor go when he left Pardis DI? That way. Gotcha. Thanks so much. We'll be on our way. ไปเจอกันโอเคเอาล่ะทำไมโหลดนาน According to Okay. Tainari, the doctor is leaving Sumeru soon. I want to check if the doctor was actually telling the truth. He also said that he'll take care of everything before he leaves. What did he mean by that? Just to be safe, let's chase him and see what we find. We have no idea where he went. How can we start chasing him? We'll do it the mercenary way. I'll find leads as we go. All you have to do is just follow me. โอเค That harbinger may have tried to cover his trail, but he still left some traces. Or perhaps he never even thought about concealing his whereabouts. Maybe that's just how arrogant he really is. วิ่ง Yep, we're headed in the right direction. The traces are still fresh, but there's no sign of his entourage. Clearly they're in a hurry. It's just as I thought. สปีดจัดเลย โอ้แคมป์ We can stop here. I think I know where the doctor went. To the south of here is Port Ormos, which seems to be where they're headed. Port Ormos? They're going to leave by boat? ไม่น่ามั้ง That's right. Let's Hello. go to the port and have a look for ourselves. ไปท่าเรือไม่ใช่ว่าไปแบบไปทำอย่างอื่นนะเฮ้ยเดี๋ยวโฟนเทนน่าจะต้องมาหาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ว้าวกันเถอะโอ๊ยท่าเรือสวยมากชอบทุกแก Look! Fatui soldiers! Thanks to Dia's tracking skills, seems we found the right place. Shh! Don't draw their attention. The port is crawling with Fatui soldiers. Let's keep going and see what we can find.
Now this is a proper farewell ceremony for a Snezhnayan Harbinger. The Lord Harbinger is leaving. I've still only seen him once or twice. I used to hold a position in our homeland, and back then, the doctor spoke in a very different way from the way he speaks now. Maybe the way people talk in Sumeru has rubbed off on him? It's always like that when you spend too long away from home. When he gets back to Snezhnaya, perhaps it will also take him some time to get used to the life there again. Huh? But, sir, that can't be right. No, I remember it like it was yesterday. Both his expressions and tones are now very different. Also, for some reason, he seems like he's all smiles now. เฮ้ You must be mistaken. Nobody's supposed to look happy when they're on a business trip. ว้ายหวาดเสียวเว้ยแอบอย่างนี้มันได้เหรอมันได้จริงๆเหรออันนี้คือแอบแล้วนะอันนี้คือแอบย่อ The doctor is on that boat. So he told the truth after all. He is actually leaving Sumeru. ได้เอาอะไรไปหรือ Get เปล่า closer and find a place to hide so we can observe him. ไปแอบไงอะตัวนั้นมันมองอยู่นี่ยุบย่อได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรายังไงอะนี่เหรอต้นตัวในเรืออย่างเงี้ยเหรอแอบขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอสเตลไม่ถนัดสเตลเลยบอกตามตรงเป็นคนที่แบบว่าเปิดมาปุ๊บคือซัดเอานี่เหรอขึ้นเรือเดี๋ยวเขาไม่ได้ให้ขึ้นเรือเขาไป เดี๋ยวเขาไม่ได้ให้มาขึ้นเรือโอ้ my god เราก็มาขึ้นเรือซะเต็มที่โอ้ไม่เราก็วิ่งสิครับซ่อนตัวเฮ้ยชะทุยะโอ้โหมันง่ายกว่าตั้งเยอะ This place will do. We can hide here while we keep an eye on the boat. โอ้เรามาแอบตรงนี้ทำไมแล้วทำไมไม่แอบขึ้นเรือไปแบบเราเล่าปะโท เรื่องที่เดี๋ยวด็อกเตอร์จะไปจากทำไมรู้ดูเหมือนจะไม่ใช่คำโกหกแต่เรื่องราวจะง่ายอย่างนั้นจริงๆเหรอเป็นแผนปะแผนอะไรอ่ะ He saw us. เฮ้ยเพิ่งมาเห็นตอนนี้เหรอตะกี้คือแอบขึ้นเรือคือไม่เห็น Huh? Is he waving at us? It's time to say goodbye. Wait. บ๊ายบายจ้า Is he the only person on the boat? ไม่เห็นแล้วคือเรืออื่นอ่ะ You mean there's nobody with him? And where are all the soldiers we saw in the port just now? เออ They were all here just a few minutes ago, but now they've vanished. So this was a trap. รอบๆไม่มีใครเอา Don't tell me that. ที่อื่นอ่ะ Luckily, there is still some time left for me to take care of everything before I leave. Oh no.
แย่แล้ว They might be after Hypatia. Let's get back to Party's DI. โดนล่อซื้อ What do you mean? I'm afraid that she's seen something that she wasn't supposed to see. If I were the Fatui, I would also try to take her away. And if I couldn't... Oh no! Are you saying they're going to kill her? Let's go! ไม่โดนล่อซื้อเฉยเลย โอ้แอบขึ้นเรือไปก็จบแล้วโอ้จะไปทันเราได้ยังไงเราวาร์ปโอ้ทุกคนแป๊บนะ Pardees DI is not a place you Fatui can just show up and do as you please.มาแล้วทุกคนเมื่อกี้มีคนโทรมาโอเคเราต้องรีบทำเควสแล้วล่ะ I believe we've already made ourselves quite clear. Our superior gave us permission to search for and collect medicinal herbs in Pardees DI for research purposes. But you've been in Sumeru for some time already. I find it coincidental that you chose to only come here today. Even the Grand Sage himself may not have the right to question our research, much less an ordinary scholar like yourself. I've done my duty to inform you. Don't make things difficult for yourself. It would seem that my words have fallen on deaf ears. You can keep trying to deny it, but coming to Pardees DI now? I'm pretty sure you're not just looking for herbs. With all due respect, your baseless speculations will only lead to unnecessary trouble. Well, you only have your Harbinger to blame. He knows I may be staying at Pardees DI as a scholar, but that doesn't mean I'm no longer a forest watcher. It is still my duty to protect the peace and safety of the scholars who have contributed so much to Sumeru. เดี๋ยวเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่ติ๊กแกใช้ธนู Then it seems our conversation has hit an impasse. No one will lay a hand on you, Hypatia. Not on my watch. Tighnari, are you alright? I'm fine. These Fatui have really crossed the line. Time to teach them a lesson. There's no use resisting! Give us Hypatia! Keep dreaming. Yeah, Tighnari, beat him up! เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ไม่มีธาตุน้ำมาแก้ตีนานส่วนตัวนี้นั้นสบายมาก Solidified! Whirling snow! The doctor's orders are absolute! Yeah? You've been someone's lapdog for so long that you don't know anything else now. เนี่ยสิ่งที่ถนัดจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่การสเตล Please go to Hypatia. We need to make sure they don't try to sneak around and attack from behind. Got it! ถ้าเราไม่มีน้ำเราสามารถเอาไฟน้ำแข็งเกิดน้ำได้ปะ Doesn't look like anyone's broken in. เกมนี้หรอเกมเนี้ยคือพอเป็นน้ำแข็งใช่ไหมเจอกับไฟอ่ะมันจะระเหยเลยเว้ย มันจะเป็นการปฏิกิริยาระเหยหรือระเหิดหรืออะไรสักอย่างน้ำกับไฟได้อะไรแล้วนะลืมแต่ว่ามันจะเป็นแบบฟิลแบบน้ำแข็งเกมนี้มันจะไม่ได้เป็นก้อนน้ำแข็งหรอกมั้งนะคือการที่จะเป็นก้อนน้ำแข็งได้ก็ต้องเป็นแบบว่าธาตุน้ำแข็งบวกกับน้ำก่อนไม่มีวิทยาศาสตร์เลย น้ำแข็งเกมนี้มันอาจจะเป็นมันไม่ใช่น้ำแต่มันเป็นของที่แบบว่าจับตัวแข็งพอโดนความร้อนปุ๊บก็จะระเหิดไม่เป็นน้ำอะไรเงี้ยน่าจะอย่างนั้น
เฮ้ยอ๋อแค่หลับนะ Well, how is she? เอ๊ะไม่พบสิ่งผิดปกติจริงเหรอ Oh, that's ทำ good. ไมมาดูง่ายอ่ะอะไรอ่ะ So, you think this is over? ผีหลอกไอ้หนูWhat? The balladeer is here? I've missed that look of abject horror. You've given me that look every time we meet. เนี่ย But, where is he? เฮ้มันมองไม่เห็น เมื่อกี้โดนจับเมื่อกี้จับตัวโดนตัวเฮเบสเซียก็เลยเห็น I can hear all of your thoughts, you know. เฮ้ย อย่ามารู้นะ Don't you remember? I already saw you the first time you came to Party's DI and made contact with Hypatia. ทำอะไรเพื่อนเรา I didn't need to do anything. It is her honor to be able to connect her consciousness with me. Who are you talking to? It can't be the balladeer, right? That's impossible. It's possible ไปแล้วล่ะ I know you must be curious. I might as well tell you that I decided to enter Hypatia's consciousness the moment I sensed your touch. ทำไมอ่ะ I wanted to observe you on a fool's errand. Hey, traveler! What are you doing? จูๆนะ My deification is nearly complete. All that's left now are just some final details. การเป็นเทพทำไมก่อน Do you understand? Even if you manage to rescue Lesser Lord Kusanali, it will be impossible for you to defeat a bona fide god like me. พูดงี้ก็มาวัดกันเลยดิครับผม Is it wise to force that childlike god into a divine battle against me? Scholars consider the god of wisdom to be the sum total of their faith. It's how they can justify reverence for a god as they construct it. But this also shows that humanity's worship of gods is a combination of blasphemy and exaltation. เฮ้ยเอาเรื่อง Yes. ถามกลับไปเลยเพื่อนหนมกรุบไม่คิดไปเองหรือเปล่าว่าท่าทีของนายเป็นมิตรมากกว่าทุกครั้ง นั่นสิดูแบบมาจ้าเอ๋ Yeah, I'm in a good mood, which is why I'm talking to you like this. แต่แบบนี้จะดีจริงๆอ่ะ What do you mean? สถาบันกำลังเตรียมใส่ผลึกแห่งความผลึกความรู้แห่งทวยเทศเข้าไปในจิตสำนึกนายมันมีความสูงมากมันความเสี่ยงสูงมากเลยนะ ถึงแม้สมมติฐานของสถาบันจะถูกต้องและนายได้รับปัญญาของทวยเทพด้วยเหตุนี้นายอาจจะไม่ใช่ตัวนายต่อไปนายอาจจะเป็นท่านหญิงกุชฮาเจลาผู้ยิ่งใหญ่คนใหม่ในสายตาของสถาบันถึงต้องสูญเสียตัวตนไปนายจะเป็นเทพเจ้านายก็จะเป็นเทพเจ้างานแลกเหรอจะแลกเหรอ Those words almost make you sound like a friend who actually cares. But you're wrong. I'm different from all of you. I was born to become a god. My entire life up until this point has just been a meaningless routine. ใส่กางเกงขาสั้นแล้วมันหน้าหมันเขี้ยวมากเลย Just think about a sheet of paper. By itself, it holds no meaning. The content recorded on it is what gives it value. All I had recorded down before were some painful memories and boring human feelings. Such senseless drivel should have been erased a long time ago. Indeed, to me, the sight of you fools in your futile struggles is far more amusing. Tell me, just what has this world done for you to protect it with such zest and conviction? I'm connected to your consciousness.
so I can hear what you're thinking and sense the depth of your determination. อย่ามองตาได้ไหมเนี่ยหวั่นไหวนะเธอ This is a good conversation we're having. คือ So here's a word of advice. คือมุมมันแบบ Let go ไม่ได้ of the misguided guardian complex. มันจะกระจี้ You know nothing about the truth. อ่าฮะ It'll be for your own good, as well as everyone else's. Humans are a species that can only find bliss in ignorance. เมื่อนายมีความคิดแบบนี้แล้วทำไมนายยังเก็บการเชื่อมต่อจิตสำนึกของไฮพาเซียไว้ล่ะด้วยความสามารถของนายในตอนนี้น่าจะตัดการเชื่อมต่อไปก็ได้นี่ You เหงา see อ่ะดิ my ไม่มี affection เพื่อน for คุย her. If you were in my position, I think you'd feel the same way. She peered into my consciousness and saw my past. Someone like that is qualified to become my first follower. All gods need followers. So Hypatia has been chosen. Her appearance heralds my imminent arrival at the throne of divinity, while her worship shall become my glory. แบบนี้เหรอ You're doubting me again? No matter. Soon, you'll know what kind of authority you're challenging. อะไรอะเสียงอะไรอะถ้านายทนุถนอมผู้ศรัทธาคนนี้จริงๆก็ยิ่งต้องปกป้องเขาให้ดีไม่ควรปล่อยให้เขาได้รับอันตราย Who wants to hurt my devout follower? ใครจะทำร้ายสตรีเพื่อเปลี่ยนไปด้วยศรัทธาคนนี้กันแล้วอ๋ออ่านทำไมวะลืมไปแล้วด็อกเตอร์ดูจะไม่อยากให้เขาเก็บตัวรักษาอยู่ที่สุเมรุนะหรือว่านายคิดว่าแบบนี้จะเป็นสถานการณ์ที่เข้าท่า The doctor wants to hurt my first follower? yes yes ใช่โกรธเหรอ How very amusing. Has anyone ever told you that you're not good at sowing discord? The doctor has never known his place. Even now, the puny human thinks himself capable of interfering in the business of the new god. You're still too naive if you think a few words will be enough to convince me to destroy the doctor. But I'm willing to give you a gift, just like my expression of affection towards Hypatia. It is an honor for you to be able to stand here and speak with me. As my listener, you will be rewarded. จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรหนุ่ม Both good things and bad things can be called gifts. After all, gods have never needed to be reasonable. อะไรอ่ะ Hi, my name is Thunder. ฝีมือตะเกียไอ้ตะเกีย See what's the Palantir? Oh, he sure chatted with you for a while. เยอะเงอะ Where is the storm headed? อาจจะใช้โนเซตเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ That means นะโอ้ everyone outside is in danger. Let's go. Tainari and Dia still must be fighting. ไปช่วยเพื่อนไอชิบอันนี้คือไม่มีปัญหาแล้วเหรอนอนอยู่อย่างนี้คือปลอดภัยแล้วไงนะเหรอเนี่ยไอชิบ Oh, have the Fatui retreated? นี่วันนี้ What happened ทำไม to you? ทำไมติดสายฟ้า He's hurt. เฮ้อ I'm fine. Don't move. I've seen eremites get struck by lightning before. You need to rest. Struck by lightning? We were fighting, and just as things started looking grim, the weather suddenly became extremely strange. Lightning started attacking everyone. Luckily, there were only two of us, and both of us were nimble enough to dodge most of the strikes. There were a lot of Fatui, though, and they were being torn to shreds by the bolts of lightning. With that, all the Fatui soldiers were forced to retreat. โทษครับ Why are you sorry? เราอาจจะทำให้ฟ้าผ่านอ่ะ Huh. It's all right.
I'm sure you also never expected this to happen. My wound aside, you look like you've seen something unpleasant. ตอนนี้ไม่เป็นไร Is เดี๋ยว Asia แบบ all right? Hey, didn't I tell you not to move? Just in case. Let's go to Hypatia's place. ไม่มีปัญหา ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่คือ น่าจะไม่เป็นไรหรอก ไม่ห่วงโดนไฟช็อตนิดเดียวเดี๋ยวก็หาย มันแบบแสบๆคันๆแค่นั้นแหละ Thank goodness she's fine. Hey, how about taking care of yourself first? I understand my condition. The wound is not fatal. Ugh. The more you understand medicine, the worse of a patient you become. I know. They always think they can push through the pain. Oh, he sat down. Let me rest for a bit. Sorry, traveler. Now you may start. หนูแบบเสียงแบบข้อเข่าไม่ค่อย That's ดี what you were talking to the balladeer about? Oh, Paimon can't believe what he's thinking. The Academia's God creation plan. That sounds, ambitious, I guess? Anyway, this is all way beyond me. As long as I can enjoy every day with a drink in my hand, tasty food in my stomach, and a good night's rest, that's enough. I must be the least ambitious person who's ever set foot in Party's DI. Don't say that. I haven't even thanked you for your help back there. Don't mention it. Well, if nothing else, all this proves that the doctor really did have some urgent matter to attend to and left Sumeru in a hurry. Maybe the Fatui want to cover up some secret of the balladeer. Is that why they tried to seize Hypatia? ไม่แน่ You said the balladeer claimed that Hypatia has seen his past. So, what could be there? Have you noticed? The balladeer is not happy with the doctor's actions. He thinks the doctor has no right to consider himself as his equal. So, if the doctor was to show up again, would the balladeer zap him with lightning? Based on what the traveler has said, I think he would. Having the doctor gone benefits him as well as us. In other words, we've successfully completed this stage of the plan. The doctor is out of the picture now. Yay! That's a big accomplishment! I'm also happy for you. Thank you for the help, Tainari. Make sure you rest up for now. พักผ่อนนะหนุ่ม Yeah. Okay, that wraps things up for us here at Party's DI. Traveler, it's about time we rendezvous with the others at the Grand Bazaar. Let's continue to keep a low profile. You can head there once you're ready. อยากไปบวกแล้วอยากไปบวกแล้วไปชิบออกก่อนก็ได้ไปชิบออกไปแล้วหน่อยชิบโอ้ my god เดี๋ยวปิดแขวนแล้วสัมผัสโอ้ my god ไม่น่ากดรับมันเลยโอ้ my god จริงดิ Osmanthus wine. ไม่นะ
ยกเลิกเควสก่อนได้ไหมเนี้ยจริงเหรอโอ้ my god ไม่นะโอ้แล้วเราต้องทำเควสไอ้นี่รัวๆเลยเด็โอ้ no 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 โอ้ไปทางไหนอะโอ้ยว่างเหรออ้าวเว้ยถ้าไปตรงไหนก็ยังไม่รู้นี่เหรอOh my god ยกเลิกไม่ได้ด้วยหลายคนสัวแล้วชับโอ้ยจริงด้วยต้องมานั่งเล่นเควสอื่นไม่มีเวลาแล้วโอ้ยTraveler in Paimon, are you here for some shopping? That's right. And so? Oh my god, อยากเศร้า It'll be a really... It's something like a... Rehearsals are exhausting. Mr. Zubair, our manager, always says that so... But no one remembers that we've been to a lot of festivals during our adventure. Will your celebration also have lots of... Of course. We always do. Ah, so we'll need to bring a present. Hey! Paimon's gonna put you in a box first! It's fine. You can come, present or not. The gift exchange is just to make the celebration more entertaining. You two being there would be the best gift of all. It'll also be a good time to introduce you to the rest of the theater. Is something up? Yeah.But for now, สวัสดีชาวไต้หวันนะครับสวัสดีเต้าเบงนะยินดีต้อนรับครับชาวไต้หวันเผลอกดรับเควสมาเราไม่อยากเล่นตอนนี้ไม่พร้อมแต่ว่าต้องเล่นต้องเล่นนะเดี๋ยวเล่นในนี่ไม่ได้เล่นเควสหลักไม่ได้ You're way too much compared to you. Anyway.All that aside, ไม่ไปไม่ยกเลิกเควสได้ไหม What do you think, traveler? All right. ไม่ว่าง Wait, I completely forgot about this pile of. Whoa! Did you just one box? That's way too many freebies. All I know is that whenever I start chatting with people, I was planning on making a few trips to bring everything back. So this isn't even all of it? Of course. Well, let's hurry up and grab the last few. สู้ๆครับเดี๋ยวเพียงความรู้ให้กำลังใจขอบคุณครับโอ้ my god รัวๆเลยอ่ะปิดสตรีมได้ไหมอ๋อคือเขาจะมาเรียกทำเควสหลักจะได้นี่จะได้มีให้คนดูเพราะคนดูบอกว่าอยากดูเขาตีนี่ใช่ไหมตีบอสแต่ว่ามันติดเควสนี้แล้วมันยาวแน่นอน Please allow me to introduce them.
And this is pot. No. อ๋อยาวเป็นชาติเลย แล้วเขามีเวลาแค่ถึง1 ทุ่ม Look, traveler. She introduced Paimon. She's also very brave. Just a little while ago, she saved my precious คือ spices เขา from ต้อง the jaws เขา of ติดธุระ Don't แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่า I just ไม่ได้อ่าน แล้วก็คือน่าจะไม่ทันเควสนู้นด้วย Oh, แต่ that ว่า reminds me. Seems that these friends of yours aren't from here. Ooh, but a bit Pachin is a mix. Its aroma is just so. คือยกเลิกเควสก็ไม่ได้นะ Wait, wait. เรื่องธุระตึงๆไม่ได้ครับเลื่อนไม่ได้ Wait here. I'll bring some up. เลื่อนไม่ได้จริงๆนะ Hmm. เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุยอันนี้ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปเลยดีกว่า Deliciousness. เสียดายจังเอาเป็นว่าเดี๋ยวเควสไม่เก็บแล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย I baked a lot just now, and it's all สวัสดี packaged เต้า and หัว ready เม for น you. นะ Thanks so much. It was nothing. Making one เดี๋ยว serving ใน or เรื่องเควส 100 เดี๋ยวค่อย servings. กลับมาอ่าน Don't ย้อน worry อ่าน about แล้ว it. กันนะ What? คำๆไปก่อนแล้วกันนะ Got everything. Feel free to เล่ง come กัง back. I'm starting to understand how you. โอ้ยอย่างยาวเลย โอเคบ๊ายบายแล้วทุกคน เดี๋ยวมันจะไปละ Yeah. มันยกไปไม่ได้น่ะ Everyone has their own way with words, and it's really. ไม่น่า hard ไป to กด say. รับมาเลย คือเขากล่าวว่าจะใช้กุญแจให้หมด จะได้แบบว่า จะได้ไม่แบบค้างสแต็กสรุปคือมันมีปัญหาตอนทำเควสอีกไม่มีเวลาว่างแล้วครับ หมดแล้วเวลาว่างเจเบลเกลี้ยง Let's go to the next store. Shoots is the best stall in the whole นะเวลาว่างที่ไม่มีแล้วไม่มีจริงๆเอาเป็นว่า ถ้าลงตอนนี้เลยมันจะน่าเกลียดแบบนี้เนี่ยไม่มีเวลาทำแล้วอ่ะครับเดี๋ยวลองคุยอีกทีนึงแล้วกันนะเผื่อมันแบบว่า Nilu, good time. เผื่อแบบว่าไม่ต้องมาคุยอีก Jude said that some Oh, trying to pull any. So they really do eat anything, huh? come now. The textiles you ordered. So even if a sumpter. You've tested this before? But of Quên course. tưởng. How else could I be อ๋ so อเล่นเควส trustworthy? ได้เหรอ I wouldn't dare experiment with ลง such ทาง a มาครับครั้งที่3สวัสดีครับคุณเมลสวัสดีคุณอาอีนะ Oh, ยินดีต้อนรับนะครับ You're อันนี้เขาขออนุญาตข้ามเควสนะ เพราะว่า No, thanks เขา for รีบ suggestion. เขารีบ เดี๋ยวเขาค่อยมาอ่าน Mr. Zubair gave me a huge. เขาจะเล่นเควสหลักแต่มาติดเควสนี้ทับจริง Come on, don't look ไป at me ทำธุ like ระ that. นะ All ลูก she นะคะ got, ผม my ไปกินชาบู philosophy ต่อ is แล้ว that ได้เลย still คุณ on แบ me งค์ here is an after a while. คือ Anyway, เขาจะเล่นเควสหลักแต่มาติดเควสนี้แล้วคือเขามีเวลาอีกนิดเดียวแล้วเขาก็ต้องไปแล้ว เพราะงั้น เขาตั้งใจจะมาแบบว่า น่าจะแบบเควสน่าจะไม่ยาวเพราะเขาเล่นไปนิดนึงแล้วด้วย โอ้ย Even so, Nah, these goods, just take them. If you really feel that bad. Oh, yeah. wow, even Hurry and take. there's still one more store. โอ้ my god เนี่ยคือมันติดอะคือไม่คุยได้ไหม โอ้ my god หลายคนเลยที่ติด ใช่ปะติดหลายคนเลยเพราะงั้นโอเค น่าจะยาว น่าจะยาว ยาวมาก เดี๋ยวเควสทำไมมันอ้อมไปอ้อมมาขนาดนี้อะโอเค เยอะมาก ติดเยอะมาก แล้วเรื่องคุยของเกมนี้ทำให้คนอย่างเราหลับกลางคันได้ คือมันต้องเป็นคนที่นั่งอ่านนั่งฟังอ่ะ มันถึงจะไม่หลับอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่นี่กันก็หลับได้แหละ เรื่องมันละเอียดน่ะ เพราะว่าเคนชินเป็นเกมที่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างดี มันดีเทลมันเยอะ ถึงแม้ว่าเขาจะบ่นอยู่ก็ตามว่า มีเนื้อเรื่องบางอันที่แบบเขาไม่ถูกใจ โอเค If Paimon were to refuse, would you then think less of Paimon than even a sumpter beast? ถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ถนัดสายแบบอ่านเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็กดข้ามไป ผมชอบนะเศษเนื้อเรื่องของเกมทำให้รู้ว่าโลกใบนี้มันมีอะไรบ้าง
โนเขาก็ชอบเสพนะเกนชินเมื่อก่อนเขาแบบว่าไปค้นแบบพวกหนังสือไอเนี่ยหนังสือในเกมอ่ะไหนนะเนี่ยที่มันเป็นหนังสือสมุดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นอยู่ในหน้านี่บันทึกละมั้งนะหนังสือนี่ไงเมื่อก่อนมันจะเป็นหนังสือพวกเนี้ยใช่ป่ะที่เต็มคลังเลยเมื่อก่อนเขาไปตามล่าเก็บหมดทั้งโลกนะแต่เดี๋ยวนี้คือมันมีสมุดใหม่ขึ้นมาแล้วเขายังไม่ไปตามเก็บแล้วก็ไปไล่อ่านแล้วก็วิเคราะห์เนาะบางอันมันจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของแต่ละประเทศด้วยมันเจ๋งดีแค่ไหนถ้ายาวเยอะๆไม่ไหวมันเหมือนยัดทุกอย่างเข้าหัวมันแล้วแต่ความไม่นี่คนน่ะแล้วแต่ความไหวของคนน่ะเขาไหวนะ เขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอ่านหนังสือเยอะมั้งอ่านหนังสือเยอะอยู่แล้วอ่ะคือมันเน้นดีเทลแบบนี้นะชอบเสพเหรอผมก็ชอบเสพนะยาคูแฮ่ หนังสือในเกมผมก็อ่านนะสนุกดีแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลใช่มันสำหรับเขามันไม่ได้ยัดเข้าหัวขนาดนั้นอ่ะมันรับได้อ่ะเหมือนอ่านหนังสือทั่วไปแต่ถ้าไม่ถนัดไหลอ่านหนังสือก็ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะเป็นที่คนอะไรเหรอคนทุกคืออะไรอ่ะทุกอะไรเนี่ยอย่างที่มีคนได้กล่าวไว้จำเนื้อเรื่องเกมได้ดีกว่าหนังสือสอบ ชอบอ่านพวกดีเทลนะมันจะมีแบบว่าบางอันที่มันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เป็นดีเทลในหนังสือแล้วก็มันจะมีแบบไปเป็นแบบอิสเตอร์เอ็กในตามแมปอะเพราะว่าเกมนี้มันโอเพนเวิลด์ใช่ปะล่ะเขาชอบตรงนั้นอะมีอยู่อันหนึ่งที่มันมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับดาบเขาจำไม่ค่อยได้แล้วว่าดาบอันไหนแล้วก็คืออ่านแล้วมาเจอกับดาบที่มันปักอยู่ตามแมปอะแล้วมันเป็นเนื้อเรื่องที่มันสอดคล้องกันพอดีแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีที่ใส่มาเอ็มพีเอาใหม่เอ็มพีเอาใหม่นะโอเคไม่ทำแล้วเควสไปพอทิ้ง โอ้ยไม่มีเวลาแล้วหมดเวลาแล้วจ้ะว่าส่วนตัวเกมนี้เหมือนนั่งอ่านสารานุกรมหรอไม่เห็นไม่รู้สิเคยเล่นเกมที่มันเนื้อเรื่องหนากว่านี้อ่ะ Osmanthus wine tastes the same as I remember. ตัวอย่างชัดเจนที่สุดคือจำสูตรครับไหมครับได้มากกว่าสูตรตารางธาตุ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบเกมที่มันเป็นเนื้อเรื่องแน่นๆหรือบ้างสมัยดราก้อนเนสอะไรเงี้ยสมัยที่มันแบบยังแปลได้ไม่ดีเท่าไหร่เขาก็ไปตามมาอ่านเนื้อเรื่องมันก็แน่นนะเนื้อเรื่องแบบดีเทลมันแบบแน่นมากไม่เชิงสารานุกรมมันออกแนวอ่านนิยายมากกว่าใช่คือแล้วสารานุกรมมันจะเป็นแบบว่าแบบมานั่งอ่านเนี่ยมานั่งอ่านแบบสลามเกิดจากอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะเกมนี้มันเดี๋ยวนะมันดีเทลมันอยู่ไหนนะพวกวัสดุเกมนี้มันจะมีแบบว่า
ไอ้นี่คืออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะคือเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบขนาดนั้นอ่ะแต่มันใส่ความไปนี่มาแล้วมันก็เจ๋งมีอันเดียวเองอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาชอบนะที่มันใส่อะไรแบบนี้มาแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไงเพราะเนื้อเรื่องมันก็โอเคบันทึกการเดินทางนะนี่มันจะเป็นบทพูดมันเป็นอะไรไงสารานุกรมมันไม่ได้ฟิลแบบบทพูดเฮ้ยมีให้ฟังเสียงไพมอนด้วยอ่ะ Ooh, did you just feel the elements of the world? Oh. Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Animo. As much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers as easily as you. It's because you're not from this world to begin with. น้องอ่านไปเรื่อยๆนี่หว่าไม่ได้ดูกดออฟวานอ่ะไม่ได้เล่นก็เจอเกมที่มันสารานุกรมจริงๆนะแบบสารานุกรมจริงๆอ่ะเป็นไม่ได้เกมมองนี้นะเกมแบบเกมบนเว็บสมัยก่อนอ่ะคือแบบแม้แต่ตีมอนก็ตีเป็นคำพูดอ่ะไม่ได้ตีแบบเหมือนแบบแอคชั่นอะไรเงี้ยสุ่มระบบสุ่มมาแล้วก็เอื้ออ้าแบบฮะอันนั้นคือสารานุกรมหนักจัดเลยระบบไอ้นี่ระบบบทมันค่อนข้างซ้ำด้วยแต่อันนี้คือมันไม่น่าเหมือนสารานุกรมแต่ถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเกมนี้คือมันแล้วแต่ความชอบแหละตลกติดบั๊กแค่แบบว่าเราไม่ได้มองว่ามันเป็นสารานุกรมแต่เนี่ยโอเคสารานุกรมจริงๆเดสแตนดิ้งโคจิมะอันนั้นทฤษฎีเยอะเราที่เคยดูเดสแตนดิ้งเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างจะแยบยลอะไรประมาณเนี้ยแบ่งเป็นพาร์ทไปสารานุกรมของเราของคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ป่ะ สารานุกรมมันคือแบบเดี๋ยวพี่จงพูดอะไรเนี่ยโอเคสารานุกรมสำหรับเขาคือหนังสือที่แบบรวบรวมการบรรยายคนสัตว์สิ่งของต่างๆแต่อันนี้มันมีบทพูดไงมันก็เลยไม่ใช่มันก็เลยไม่ใช่สารานุกรม 1, 2, 3, 4 and แต่ว่าถ้าไม่อะไรก็กดข้ามไปนะ อ๋อฝ่ายหมายถึงพวกไฟล์ที่ทำให้เก็บอ่านตามทางอ๋อ Let's go somewhere cooler. อะไรอย่างงี้เข้าใจต้องเอาให้เหมือนเป๊ะ200%เดียวถึงจะบอกว่าใช่สินะยังไงอ่ะมันคือสารานุกรมก็คือสารานุกรมมาเธอสารานุกรมมันก็คือมันหนังสือที่มันเป็นประเภทของมันอยู่แล้วไม่รู้ว่าคุณเธอไม่เล่นถึงตรงไหนนะแต่เท่าที่เขาเล่นมามันใส่มุกมันใส่อะไรมาด้วยเยอะแยะก็เลยแบบว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคือจะแบบจะบอกว่าเขาอวยเกนชินก็แบบไม่รู้สิคราวก่อนเขายังนั่งบ่นเรื่องเนื้อเรื่องเกนชินอยู่เลยว่าแบบเนื้อเรื่องบ่นนั้นมันแบบไม่ชอบไม่ถูกใจแต่ถ้าพูดถึงวิธีการเล่าเรื่องมันก็ไม่ได้แย่เดี๋ยวนี้มีการแช่กล้องแช่อะไรยิงกันดูหนังแช่เก่ง
สวัสดีคนใช้กรรมค่ะสวัสดีคุณไบเดนนะเดี๋ยวเขาใกล้จะไปแล้วล่ะที่เปรียบเทียบกับสารอนุกรมเพราะมันแตกข้อมูลทุกอย่างออกมาหมดเลยไอ้ที่เกมอื่นบางอย่างมันจะรวบย่อไม่รู้สิบอกไม่ถูกบอกไม่ถูกอะอย่างน้อยอ่านหนังสือในเกนชินถ้าได้ลองอ่านจริงๆมันจะใส่ความบันเทิงมาไม่ใช่จะใส่แต่แบบรอของโลกอย่างเดียวผมเลยมองว่ามันออกแนวนิยายมากกว่าอัดน้ำเอาแต่เนื้อไม่รู้สิ Osmanthus wine tastes the same as I remember. ก็ชอบความที่เกนชินมันใส่ดีเทลมาใช่ไหมในหนังสือในเกมอะไรเงี้ยอันนี้คือมันเป็นแบบแยกไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแบบเส้นหลักคือฟีลแบบกิมมิคใส่เข้ามาแต่ว่าแบบก็รู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะที่แบบว่าสนใจกับดีเทลอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นแนวแบบสำรวจแนวแบบค้นหาค้นพบอะไรเงี้ยมันก็แบบชอบมันก็ถูกใจไปแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นเนื้อหาที่แบบจำเป็นต้องมารู้อะไรขนาดนั้นแล้วแต่ว่าคนจะแบบต้องการจะมาค้นพบหรือเปล่า Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. ตัดน้ำเอาแต่เนื้อเรื่องตัดน้ำเอาแต่เนื้อนี่มันการใส่น้ำมาเยอะๆนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นไปทางเชิงนิยายสำหรับเขานะ ถ้าเป็นสารานุกรมมันคงไม่แบบไม่ได้บรรยายนอกเท่าไหร่คือแบบBoats are made for transferring commodities สารานุกรมมันจะเป็นแบบหนังสือแนวเชิงวิชาการอ่ะมันคงไม่เนื้อไม่น้ำมากอย่างนั้นไม่รู้สิเขาเป็นคนที่อ่านสารานุกรมก็สนุกมั้งOsmanthus wine ผมชอบอ่านนิยายนะ But where are those นิยายสไตล์ไหนอ่ะเขาชอบอ่านนิยายแปลฝรั่งอ่านนิยายแปลฝรั่งมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วติดสำนวนฝรั่งเลยเวลาเขียนEvery journey has its final day. Don't rush. โอเคไปจริงๆแล้วนะเธอOsmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share? เราจะคุยกันให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลง Oh my god Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. ไปแล้วจริงๆดีกว่าเดี๋ยวอะไรของเจเบลเนี่ยเจเบลแบบว่าพยายามหาโทรศัพท์มากเลยว่าโทรศัพท์อยู่ไหนคือโทรศัพท์เจเบลเอาไว้แบบอ่านคอมเมนต์อยู่งงเอาไว้ว่าแล้วเราค่อยเจอกันนะเดี๋ยวไปนอนแล้วสรุปสั้นๆคือความจำกัดความของพวกเราไม่ตรงกันใช่ไม่ตรงกันแหละคิดว่าเขาอาจจะตึงเรื่องคำจำกัดความไปนิดนึงบ้าง
นั่งนี่นั่งนั่งนิ่งนี่คือบางทีก็คือกำลังคิดกำลังคำนวณอยู่ ไม่รู้สิเขาชอบความที่แบบว่าเวลาเล่นเกนชินแล้วมันมีไพมอนมาคอยตบบุกอะคือมีน้องแล้วมันรู้สึกว่ามันเจ๋งแล้วเป็นเกมอื่นทั่วๆไปเกมทั่วๆไปแล้วกันเท่าที่เคยเล่นมานะจะไม่เจาะจงว่าเป็นเกมไหนเพราะมันของแบบนี้มันแล้วแต่วิธีการเล่าเรื่องของตัวเกมเสน่ห์ของเกนชินเวลามีเนื้อเรื่องที่มันแบบว่าเล่าเรื่องมาคือถ้าเป็นเกมอื่นมันก็จะเป็นตัวเราที่เป็นแบบว่าตัวเอกคนเดียวใช่ปะล่ะอันนี้คือเรามีไพมอนคอยตบมุกอยู่ตลอดเวลาคือแบบเราไม่ได้แบบอยู่คนเดียวแต่แบบไพมอนมันสร้างสีสันอะอะไรมันทำให้แบบไม่จืดเท่าไหร่เกนชินผมไม่เคยแกงไพมอนเลยนะเพราะนางคุมตู้กาชาเพชรเรา น้องน่ารักอะน้องมันน่ารักเขาแกงไพมอนบ่อยนะเปิดกาชาเล่นหน่อยน่าจะเกลืออยู่เกลือไม่รู้ว่าไปเท่าไหร่แล้วคนเนี่ยคือเขาไม่มีข้อมูลของเก่าๆเลยไม่รู้ว่ามันไปเท่าไหร่แหละก็โอเค ได้เวลาไปนอนแล้วนะไม่ได้ไปนอนเลยไปอยากนอนมากเลยสภาพตอนนี้คืออยากนอนแต่เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกนะครับผมไปกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนว้าประมาณนี้เราอาจจะไม่ได้เราได้เจอกันแค่นี้แล้วล่ะเจอกันใหม่นะถ้าวันอาทิตย์เขาว่างช่วงดึกๆแบบเสร็จธุระทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเขาจะมาไลฟ์แล้วกันเนาะเอามาขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาดูกันในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายเจอกันครับผม